Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetay ita alawas a napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mami, pangit ti laptop ko. Gumatang ka iti sa bali. Mabalin pa ilaan ti laptop mo. Kan may sa, awan pa igatang ko. Gumatang ka. Intun ang sweldo ka, mami. Agbayad ak pa iti upa ti apartment. Kastamot ti silaw kan danom. Apay ngamin ni daddy. Di nakakadin ikikan iti kwarta, mami. May samot da nga inutil. Di natan malagip. Manipod na am muna ti babae na. Napintas ka mat, mami. No addamat mangaram kan kaalakay abak nang. Makirelasyon ka. Tapno addamang tad iti kwarta kadata. Mayat sa day taasing-asing mo Ngam, ay-ayat at pailaang mat ni daddy. Ay na, mami. Agsinubyan kayon to no makalagip nga agsubli. Agkape ka pa'y, sir. Intimplaan ka, nga takaasi ka mat. Agyaman na akbitina. Ay na, nagmayaten no kasto yung adda para timpla iti kape. Numabalin na kumati agaplay a para timpla iti kape. Inaramid ko, sir. No kayat mo lakit di ti para timpla nga awan sweldo na? Mabalin? Saan ka di nga asawa laang ti para timpla nga awan sweldo na, sir? Saan ka di nga adda asawam? Idi, sir. Ngam nabayagan ang nagsina kami. No kabaalanak nga insukat. Kabaalak mo't nga isukat. No adalakat, kaskan ka nasingpat, sir. Nasingpat ka kadi iti ubing, bitina. Ay na, sir. Siyak siguro ti kasingpatan no maipapan iti ubing. Wow! Nagpintas day ti baro abasit a shoulder bag. Kan coin purse, mami. Napintas ka di talaga, anak? Wan, mami, kayat ko. Saan aparakan ka dayta? Adda pangisagutak. Asino ti pangisagutam? Apay asaan asya? Napatpatag ka di day je a tao, ngam siya. Saan ka di akayat mo ang makirelasyonak iti may sa abak nang? Wana, tapno adda nga rod mang tag iti kwarta a kasapulan ta. Masapol nga rod nga ipakitak, anasing petak unay iti anak ti boss ko. Tapno agtalak kanyak ti amana, kat arman na. Isagot ko dayto iti anak na. Maawata kun ti kayat mo ang mapasamak, mami. Sige, lalaingam tapno agbaligi ka. Aramidam ti amin, tapno arman na katibos mo. Iha, kayat mo ka di nga adda awagam a mama, sakbay ama panak iti abroad. Saan ka di mabayag pa iti papan mo iti abroad, papa? Wen, ngem kayat ko nga adda nasingpat nga agbalin a mamam, into nagabrodak. Addan kasukat day di mama, papa? No masigurado klakit di a nasingpat. Tapno natal na ti panunot ko, no agin na dayota. Talaga ka di nga ibaundakan iti abroad, papa? Uniha, siyak ngamin tinapili a mapan iti abroad. Imanihar ko kano ti may sa azo. Mabalin ka di nga umayak tumat ijay, papa? Uniha, talaga nga alaan kan to ijay. Nga masapol nga muna ak, sakbay nga alaan ka. Hello, iha. Nakaawag ka mat. Adda ka di masapol mo. Papa, mabalin ka di nga umayak dito opisina? Awan ngamin klase mi. Umay kalata awan unay ti adung aramidak ita. Nalpas ko aminan. O sige nga rod, papa. Umayak dita, itamat laang. Urayan ka, iha. Kalpasan na. Intag pasyar ije parke. Ang paiso, papa? Nabayagan adita nagpasyal. Agsipud ta kanayon nak ama kumikom, iha. Angam ita. Agbayad akon. Intan to iti paborito ka papanan ha? Wen, iti parke
kan ice cream house. Amok ti kay ayom, iso amapantay jay. Talagamat ni Papak Amo na lagtati kay ayo. Siyempre himot iha. Ijay ngamin ti kanayon yu apapanan, iti day di mamam. Jay samot anak mo ti imawag, sir. Wen, bitina. Nabayag asaan ko nga impasyar. Iso amapan kami man matagpasyar. Nalpas ko mo ti trabaho, sir. Mabalin ka diti sumurot nga agpasyar? Adakan ka dayta. Mayat matkit di. Tapno maamamum analaing ti anak ko. Nakitkita kon ti anak mo, sir. Saan kami laang ang nagsasao? Manmano ngamin nga umay diti opisina. Katita, agin na sidag kayon. No agkukuyog tayo amapan agpasyar. Ado'y tiparakan ka, sir. Ado'y matiparakan ka, iha. Thank you, ma'am. Mabalin ka di tita Laptan, tiyawag mo kanyak, balasang ko. Tita? Papa, mabalin ka di? Ni, addakan ka dayta, iha. Apay asyak ti pagdamagam. Gaputa na singpet ka nga ubing, ada isagot ko kan ka. Adda isagot mo kanyak, tita? Wan iha, bag kan coin purse. Kita no kayat mo. Wow! Nagpintas, tita. Kayat ko. Agyaman ak no kayat mo. Adan to pa itod ko kan ka. Apay ngay, ruamam samot ng ti anak ko, bitina. Pakaragsakak ti mangitad iti sagot, iti napintas akas ka ni Angel, sir. Sigamat deta masabat ko, bitina. Nagpintas ka ba lang? Itamat pa'y nga agpakita ka. Anya asuli ti lubong tinaglemlem mangam. Oy, sana ka naglamlamang. Iswa ka na yung ka makita. Apay nga rod adi ka mangted iti abasto di anak mo. Mang tedak tuno bumaknangak. Ang gamita, sanak pa baknang. Naman pa metod ko. Kanayon ko makita nga ag-date kayo iti balo a boss mo. Anya ko man ag-date kami. At damotan sa bali akadenden nam. Bitina, kasto iti balakad ko kan ka. Lalay ngam ti manggargari iti dadya abalo. Dandani ka numa pa ni abroad. Kanayo na kanto apawitan iti kwarta. Apay nga ibagam day ta kanya? Siyempre. Ayatan ka pa'y laeng, bitina. Si ka pa'y laeng ti kapintasan iti imatang ko. Tapno amom. Igam mo matibag ni Angel. Ayan na ka di, Prince. Napa ni JCR, manang? Nagsapa kamat nga umay mangsukon ka ni Angel, manang? Hey, adangamin na panak itay. Nagdiritsuak, tagurayak dito'y iskol tapno ada kadwa na nga agawid. Kasta ka di, manang? Umayak mat iti balayo. Tay nakbuludan ti libro ni Angel. Ay, kat umay kalat na Imbaglakit ni tada ka kanayo na kadkadwa na no jak makaumay. Agpadamat namin ti pagawidan mi, manang. Malabsak ti balayo. Malagip ko pa dya pa nang ikaluyam kan kwa na kadagiti manglo ko akadalan yu idi nga ubeng. Siyempre, gayem ko ni Angel. Nasingpat. Kansa na matagtagari. Iswa ka namin dalukuan. Kat si kama, tikas lagwardyana. Iha, kayat mo ka di nga agyan dati tambitina, kanti anak na dito'y balay. Ay, Papa, mapan ka din iti abroad. Kasta ti imbaga ti akin ko iti zoo apapanak iti abroad. Sa bagay, nasingpat matkit din ni tita. Iha, tapno adda kadwayo kan ni Tina dito'y balay. Basta umayak tumot iti papanam Papa. Ikarik, iha. Umuna aklaeng. Intun mabalinin na sumurot ka. Alaan kayo kaniti tambitina. Makitak tumot dagiti agdudo mga ayop iti zoo nga imatunam, Papa.
At adu kanu ti klase ti animal ijay ngam ditoy. Kayat ko ang makitan to amin ida, papa. Di kagdanag iha. Dumteng tuday ta. Bitina. Umay kayo iti anak mo ijay balay. Agkasarta ko man. Nagkasar kayo gayam iti mo nga asawam. Agtrabaho ak kadipay. No agyan kamin ijibalay yon, love. Addakan ka dayta, no agtrabaho ka wano saan. Agpawitak tulangan iti aramatan nyo. Ay na, jak nagkamali anak relasyon kan ka. Inton ada kamin ijibalay mo. Aramidag ti amin ang mga sikaso iti anak mo ani Angel. Agyaman ak unay, Bitina. Natal na ti panunot ko nga agabroad. Taadda ka ang mga sikaso iti anak ko. Di ka agdanag, love. Saan ko abaybayan ni Angel? Agyaman ak unay. Sikat ti pangitalkak iti anak ko. Agyaman akmat iti panagtalag mo. Awan pagdanagam. Nakitak ngamin ti panangdungom kenkwana. Manipud adda relasyon ta. Ket di ka agdanag. Kanayon kanto apawitan. Love. Good morning, sir. Siya ni secretary dito ay. Si kakad ni Sir Armando Solis. Siya nga rod. Awan ka din ni Mr. Cruz. Rumbang nga iso ti madanon ko dito eh. Dayta ti instruction da kanya ka. Sorry, sir. Ada itay ngam intaray da iti ospital. Kapilitan na siya tinanguray kan ka. Imbilin na, sakbay nga intaray da iti ospital, sir. Kasta ka di. I'm sorry for him. Umunod kan, sir. Isurok ti opisina medyo unag. Thank you, Mrs. Miss, sir. Single ak pailaan. I'm sorry. Imposible nga min na single kapailaang. Iti kasta kinapintas mo. Iso nga inawagan kay ti Mrs. Sorry talaga. Agyaman ka, tagwapo ka. Iso, pasensyaan ka. Manipod ita. Miss, tiawag ko kun ka. Fela ang hen, sir. Si ka, pailaang ti boss ko. Urang da ito'y kwartak, mami. Kaalalam lang ti impaw it ni Tito Armando a kwarta iti kalman. Ngam kanayon adakkel tit itad ko akwartam. Ni Angel, basit lang tititad ko akwartana. Awan baby ang kukin ni Angel. Ti masapul ko titad mo. Ang mga nusapulan ni Tito mga Armando, ti pawpawit na. Impawit na lang arudan, sapulan na kadipay. Ay, agpada kayo laang ka ni Dadim. Day tala dumawdawat ti paglaingan nyo. Pati ni Daddy? Dumawdawat matkan ka, mami? Tangiwat mo, ang mga numangag na katikatulong. Agabi kayo pa, sir. Saan aka na yun at trabaho? Ang mga nun lumakay kayo adakos. Ha? Apay nga awang pay asawam. Kat nasingpet kan nagagat ka. Saan samot ang makakita dagiti padam alalaki? Tadidak makita, sir. At dan sa diferensya ti panagkita da. No awan la ko maimbatik ijay balay amang bantay iti anak ko. Asawaan kan. Diyak maawatan. Ada anak mo? Ngam ada nabati amang kita? Di ka maawatan, sir. May sa kabalo, ngam ada anak mi iti day di asawa ka. Ita, adda ka relasyon ko, anang italkak iti anak ko. Kastagayam. Masiguradom ka di anasingpat day di a babae, iti anak mo? Idi adda akpay lang iti Pilipinas. Nadungumat iti anak ko. Masapol akanayon mo nga i-check. No nasaya at matlaang day di a babae mo no saan. Agyamanak, no adda pa nang isakit mo iti anak ko. Okay lang, sir. Mami, adda ka di pa'y relasyon nyo kin ni Daddy? Saan kami pa'y matanagsina? Di amukit nagsina kayon. Ay ayatag pay laang ni Dadim.
Ngam ni Tito Armando ti mangipapa ay iti kasapulan ta, mami. Ngam adayo ti ayan na. Ni dadim, adala ang iti asideg ta. Kanayon mo kadi nga ikan iti kwarta ni daddy, mami. Kapilitan, takuna na nga agipulong kano ka ni Armando nga adapay laang relasyon mi no saan ko nga ikan iti kwarta. Mami, delikado dayta. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay tagpay matlaang ni dadim. Naragsakak no kadwak. Nagadayumot nga minti ayan ni Armando. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nariga ti panagbiag da bitina nga agina, gapu ta pinanawan ida ni Jonas. Kaya't dangaron nga aramatan ni Armando, abos ni bitina, nagbaligi dangarod, iti dakas apanggapda. Pinagnaad ida ni Armando iti balayda, akadwada ni Angel Cantina. Ijemot abroad a pagtrab-trabahuan ni Armando, nasingpat nepe a sekretaryana. Papagayam, denggan tituloy te seryetay itaalawas a napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Kapilitan nga ikak ti kwarta ni dadim. Takuna namat nga agipulong ka ni Armando nga dapay laang relasyon mi no saan ko nga ikan iti kwarta. Delikado dayta, mami. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay-ayatagpay ni dadim. Naragragsakak no iso ti kadwak. Nagadayumot nga minti ayan ni Armando. Di na nga tamaamuan, ngagsinsin nara kayo pa'y laang kini daddy. Iso nga rod amasapol nga aganadak. Sayang numapukaw ta ni Armando. Talaga sayang, mami. Idiawan kayo pa'y kini Tito Armando. Jack magatang dagiti kayat ko amagatang. Punasan man aming dagitabag kan sapatos ko. Siyak ti mang punas, manang. Ne, apay mas daaw ka. Adda ka di sa bali akasasaok ditoy. Adda pa'y homework kong aramidak, manang. Ibagam ka ni manang Tina, taison ti mang punas. Sika nga rod ti kayat ko amang punas. Jack amon no ayan ti katulong. Sika kat adda kan ditoy. Inak la ayaban, manang. Adupay nga min ti aramida. Adda nang ibaunak kan kwa na. Punasam kid din. Nagadupay la arason mo. Nagaduap pambar mo. Ayan ngay nga ro ti pagpunas ko, manang. Apay asyak pay lang ti pagdamagam ngay. Day tabado mun no di ka makaala iti pagpunas mo. Apay asika ti mang punpunas kadagiti usar ti maldita. Isumat ti bilin na, manang. Sapay adda aramidak. Awan mat ni Prince amang tulong kanyak amang aramid. No project yaw, awaga mo, tapno adda kadwam amang aramid, tapno mabiet. Siya kung ti mang punas kadagita. Alaman nga ruad, manang. Inak awagan, tapno tulungan nak iti project mi. Sige lang, ading ko. Napanan nga min, ay ati maldita. Rimwarda mat itay ka ni tita. Kanayon lakat arumwar na gijay nga gina. Kunamdala no kalalaingan. Kaya't kung ay pulong ka ni papa. Ngam ko na ni tita Bitina. Akabilan na kanuno at daidanon ko kan ni papa. Nasaya ta nakisinara ka kanya kasawa ka. Nasaysayaat ko ma, no siyak lang ti asawam. At damat namin kabingay ko.
Siksikapay lang iti biyag ko. Agbirbiro kak pa'y ngamin iti trabaho at akdakal ti sweldo. Apay ngamin ang nagbabae ka. Sikapay lang ti number 1 dito'y puso ken reknak bitina. Umay ka man kit dito'y. Aguray ka! Makikiak kita! Si Kamat! Umay ka ngaminan. Darasam ta kailiw ka unayan. Kalpasan na. Dumawat ka manan iti kwarta. Anya nga rod nga eh. Ibagam kit di iti dayjeng Armando. Ngagsakit ti anak na. Tapno adun na ti ipawid na. Kasano no agdamag iti balay. Balagam ida. Ibagam nga dadakas ang mapasamak. No adda makadanon adi umno kini Armando. Adumat ti kurang iti aramatan ta iti project mo. Gimatang ka kumapay sakbe arugyan ta. Awan mat ngaminan ti paggatang ko, Prince. Anya? Itaman pa'y nga ibagam nga awan paggatang mo. Idi, kanayon nak pa'y nga umutang ka no maawananak. Basit mo itad ni Tita Bettina. Anya? Itapay tadda ni Papa Media abroad sa kagkurang iti aramatan iti pagadalan. Kuna ni Tita, asaan ka no pa'y anak pauit ni Daddy? Ay, madinsamot na ito yan, Angel. Imposible akurang ti pawpawit na nga usarami ti pagadalan. Rabiing ngamin no umawawag ni Papa, kat nakaturog akon. Kan maysa, kabutan ko da Tita Bettina, kan manang santan. Nakaungungat da. Kaayan ayat ka din ni Angel, ti lalaki ang nagkapo dito'y. Nika di Prince, tidakda ka matam? Agdamdamag agdamag kakit kanya kon. Kasano ko mga amok tinagan na? Awan ti kaayan ayat ni Angel. No ni Prince, gayem na laeng dayjay, manipod ubing da. Amo pa'y ngay. Ang nataer deja a prince. No prince ako nam tinagan na. Isulang mati umay dito yakadalan ni Angel. Agtintinulong da kadagiti homeworks ken projects da. Katinulong pa'y lait na ngam inton agangay. Kasinsinukit ti puso. Masukit ayamat ti puso. Adan samot parikot mo, sir. Iti apagbiit apan nakairitip ko. Kasla nang kung awawagan nak ti anak ko. Amang ano ili mo lang dayta, sir. Una saan, mailiw ti anak mo kan ka. Sigurado lakin di akailiw nak ti anak ko. Kaya't kung awagan, ngamjakmat kayat amasinga ti panaturog na. Sabagay, no aldaw ditoy. Rabi ida mat iti Pilipinas. Ayun gayam, nabayag ka din ditoy? Nabayag matan, sir. Ijayak Pilipinas anayanak, ngam ditoy ka di makal. Mano ti tawon mo, idi imay kayo kadagiti dadakal mo ditoy. Imo na ni Papa. Simmaruno kami kada mama. Kalpasan nga inorderan na kami ni Papa. Kastamot ti aramidak. Apaman ang mabalinin nga orderak ti anak ko. Alakon ditoy. Kayat mo kadi aditi kayo nga agyan iti anak mo, sir? Agsubli kami tumot lang in Pilipinas, no agretay rak. Nay, da kayo matgaya manang Tina. Apay nga da ka dito'y tiyandaan. Di mo ibaga sikat makitsenda. Imayak la gumatang iti may sakilo alamas. Kan karne manang. Apay asikapay di umay dito'y tiyandaan. Adda nga minsan nga ili ni mami. Sana makapanaw iti balay manang. Kasta ka de. Ay, awan ka diti bagbagan ni Angel kan ka. May papanitian niya manang. May papan ka dagiti simmang ba ije balay da ah. Awan mat manang. Nung madlaw ko abimas iti kwartana. Adda pa'y di na magatang agamit na iti pagadalan. Nabarayuboy nga min dagijay nga agina. Nikit din Angel ti basit iti da kwartana. Apay nga minadibaga ni Angel kini papana ti amin manang. Rumor kayo ka di manay? Kanayon kayo mata rumor? Ne, nalipatam samot tan akatulong ka dito eh. Siyak ti amom, taasawa nak ni Armando. Ay,
San ko nalipatan na katulong ak manang? Nalipatam nga inted ti swildok. Anya ti pitsa na itan. Inton maminsan ton ti sweldom. Mangmangan kamot iti balay. Anya kumangay ti gatangam. Kat addamot amin dito yan ti masapol mo. Kasapulan ti pamilyak ti kwarta. Ipauit ko mat akadakwada. Saan pa yan nagpauit ni Armando? Nabiit pa'y mat nagpauit. Kadatapos kat agpauit. Dahi ta ti imbaga na kanyak idinapan ija abroad. Apay kumangay baganakan ka. Babae na kakadi, taibaga na pa'y daytakan ka, ha? Ti imbaga na sa anak kano apuman panaw tay pauitan nak akanayon iti sweldo kadatapos manang. Awan ka din ti kwarta nga impawit ni Tito Armando, mami. Kasano, kanayon kayo mat adumawat. Agpaiso ka di timbaga ti katulong. Asaan mo pa'y nga intad ti sweldo na? Naitad ko nga rod ka ni Daddy, tapag-apply na kano iti trabaho na. Tapno makasarak iti trabaho, anangato ti sweldo na. Uray makasarak, no din tumanen mangtad iti kwarta. Mangtad tumat siguron. Hindi agrigrigat ta, di pa inangtad iti kwarta. Imbaglakit di tanalamlam mo ni Tito Armando. Awan kano nga min trabaho na. Mangtad to no, dakwarta na. Naliday ka mat Angel. Ada ka di parikot mo? Kailiw ko ni Papa, manang. Kunak no nasingpat ni Tita Bitina. Saan mat gayam? Di na pa'y intad ti sweldo. Pumanawakla ko mang, di ka kayat apanawan. Pangaasim, manang. Dinak pampanawan. Saan ka apanawan, Angel? Nagkariak ngamin ka ni Papam. Agyaman ak manang. Duwata ko malaangan dito balay. Saan ko mang imay da Tita Bitina? Wan nga rod, Angel. Abusado damot nga agina. Kanayon pa'y akurang tiitid na kanyak akwarta. Manang Tina. O anyo, ada ka din na sarakam at trabaho? Awan pa'y nga rod. Mangtad ka man kiti ti kwarta nga ramatay. Awan pa'y maitad ko. Dinawat ni Santan. Ada pangaramatan na. Ilasinan na kiti kwarta no adamanan ipawit ni Armando. Kasapula ko na Agpaiso ka din nga ikanak to iti kwartam. No adanton trabaho. Isu nga rod nga ikanak iti aramatag a kwarta. Tapno makabiro kak iti mayat a trabaho. Siguraduam nga ada masarakam at trabaho. Ipaw-pawit ni Armando ti it-itad ko kan ka. Di kagdanag. Mapantapay iti ayuyang ta. Angel, nakita itay ni Nana Bitina at dakadwa na lalaki. Napanda iti hotel. Apay anapanda iti hotel. Sapay ko matakamal iti atap ko. Ang mga no karelasyon na day dyan lalaki. Lakit ni Manang. Nagkibintan tubay na panijay. Kaasimot ni Papa. Luklukwan ni Tita Bitina. Nagdakaskit din ti ugali dagi dyan nga agina. Kanayon da pa'y nga gatang iti lupot. Bagkas kada sapatos da. Ngam ni Angel, agkurkurang ti aramatan na di pagadalan. Anya nga tayo tinasayat nga ramiden ta, Angel. No ipulong tangatakan ni Papam. Ang mga no dadakas nga ramiden da kadata dito eh. Saan mo pa lang ay pulpulong, manang? Mabutangak. Amangan no saktan data. Inaramid mo ka di timbagak nga aramidam. Anya day jay. Di ibagam amasakit ni Angel. Tapno na yunan ni Armando ti ipawit na kwarta. Aramidak ko ma. Ngam nalagip ko nga ang mga nukalat ng agawid. Saan mo ka di akayat nga agawid ni Armando? Dakasan no maduktalan na nga awan pa'y urnong ko. Tadawatan nyo mat amin. Sa bagay, no sumangpet, saan ta na makapagsinarak? Umanayan di pawpawit na. Papawitan na ka, ik-ikan nakmet. Nagmayat abiyag. Madlidliday ka manan, sir. Holiday inton bigat. Mabalinta ti aglive. Ipasyar ka iti daduma adi mo pa'y napanan dito'y apagpasyaran.
Agpasyarak, asan ko akadwa ti anak ko. Tapno makailiw-liwag ka iti iliw mo, sir. Agpa-share ka sagpaminsan. Sige man langan. Narigat a paayan ti awis ti balasang. Maasyanak ngamin kada kayo, sir. Kanayon kayo analiday. Maray awakan ka no daduma. Amum ti mangpunas iti liday. O, na yun tamang punas. Di pa nag-relax sagpaminsan. Mangtadmat iti bang sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo. Steph Mero. Ken iti direksyon. Virgie Paclay. Musika. Dante Martinez. Computer Recording Technician. Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo. Ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagnaed da bitina ken santan iti balay ni Armando. Agbibiyag da akas baknang, idinto tabasit matit itid ni bitina, nga allowance ni Angel. Dumawdawat mat ni Jonas iti kwarta, ken ni bitina. Iti may sangal daw, nakita ni Prince da bitina ken Jonas, iti may sa parke. Nangngeg na ti saritaan dagiti dua. Iti sabali abangir, kanayon analiday ni Armando, takailiw na ti anak na. Ngem kanayon mat nga andingayan, tinasingpet a sekretaryana anifay. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maasyanak ken ka, sir. Kanayon ka analiday. Marayawak ken kanudad duma. Amum ti mangpunas iti liday. Unay tamang punasan. Ti sagpaminsan a panag-relax. Mangtadmat iti bang ken panaginana. Panasak man nga rot. Barang mabawasan mat, tidagan san dito yung kaunggak, gapo iti iliw ko. Sige, sir. Inton bigat. Aginuray ta diti opisina. Ariglado, Miss Fe. Okay nga rot, sir. Ay, kunak ano agsansano ong kalatan ije dagus mo. Talaga nga agsanuungak. No awan ka akadwak, amapan agpasyar. Nalaing ka kadi a pumaltog, sir. Intaman padasan ti agpaltog kadagiti naka-display asinan kabalyo, akas target. Nabayag adyak nagpalpaltog. Padasan taman nga agpaiso. Sige. Taibagak iti agbambantay nga ikan nata iti balakan, toy gun. Amom ka diti pumaltog. Padasan ta, no asino ka data tinalaing, sir. Nakarit ka Sige. Uray sa anak apin malpaltog. Awat agtikarit mo. No mapunta am di target, di dakkel ati di Berti Premium. Sige. Padasak man nga rod. Maysa, dua, talo. Natamaam, sir! Napuntahan ti target. At dandakal at teddy bear mo, Miss Fe. Alaek, ngam, ipaw ita iti anak mo. Ay na, dakdakal day ta at teddy bear ngam ni Angel. Sigurado ang maragsakan no maawat nanto. Oh, syakmat ita ti pumaltog. No makatama ipador-to-dor ko ti teddy bear, kanti maalak a premyo. Aham. Aday taan. 1, 2, 3.
Uy! Natamaan mat. Ay na, dakkel asinan po sa mat ti premium. Tapno at ado ti maited mo kanyak akwarta. Pagbalunam iti makan di anak ni Armando. Sana kwarta ti ited mo. Kasano, numaamon ni Armando abasitit itad ko iti anak na. Di ba lagam, tapno saan nga agipulong. Ibagam nga dadakas ang mapasamak kan kwa na. Ngam awan ti agnanayon apalimod ako nada. Napatpatag ka di dayjay nga angel ngam iti siya. Siyempre, sika. Napatpatag ka. Ta ay-ayatan ka kat nga rod. Tapno mamatiak asyak ti ay ayatem. Aramidam timbagak. Sige man laangan. Miss pa kayat mo kadi mo ti ice cream? Wan, sir. Oray ka di sika. Ta inawis nak ditoy. Amom, paborito dagiti aginak ti ice cream. Kanayon da idi amapan iti ice cream house. Kasta ka di. Kalpasan di panangan ta iti ice cream. Mapantay di pangipawitan ta kadagiti inabak ta nga ay ayam. Saan ka di nagdakkel unay? No maikarton ti ipawit ta, kat ay ayam laeng. Ngam, nakalalagip da ito, sir. Damo apa nagpa-share ta? Ngam nakatumpong ta adagos iti kastoy. Okay. Sikat ti boss. Babaan ti dakkel at teddy bear kan po sikat. Maparagsak mo ti anak mo. Sa bagay, ay na, mahilig na angel iti kasta. Ikabil na iti kama na. Kaida na. Nasaya, ha? Tapno adaliw-liwana. Nakadanon sigurong ti impaw ita at teddy bear kan po sikat. Masigurado, ta priority mo dyan ang ipaw itak, sir. Okay. Ay na. Naparagsak nak iti dayjay nga aldaw, Miss Pe. Agyaman nak, ta makita ka matlaang anaragsak. No kayat mo, mapantan to iti sabali manen a parke. Okay. Basta adda ka akadwa ka. Kayat ko man ang ti agpasyar. Jakman amo, sir. Italaang mat amapanak agpasyal, ta adda ka mat akadwak. Saan ka kadian na pan nagpaspasyar idi? Manipod na operaag, awan ganas ko ang makidate, sir. Manipod ita. Kanayong ta ama pan agpasyar. Tapno agpada ta ang makalipat iti parikot. Imbag ta simbangpat kan, Angel. Agdiritso ka iti silid mo. Apay ka di, manang. Adain kabil ko iti rabaw ti kamam. Anya ka di dayjay. Sorpresa, ading ko. Masigurado ka kayat mo, dayjay. Ala, mapan kan iti silid mo tapno makitam. Sige, manang. Panawan ka pa'y nga rod. Anya nga tatimbaga ni Manang Tina. Ngayon kabil na itirabaw ti kamag. Ha? Nagdakkel a teddy bear kan sinan pusa. Wow! Nagdakkel! Ada note ang nakasurat ka dagiti toys. Basaak man. Dear Angel. No arako punta ito at teddy bear. Kasla siyak da ito'y. Premyog iti may sa game. Kita ang matinakasurat iti sinanpusa. I love you, anak. Papa. Huh? Ay na, nagmayat at teddy bear. Arakubak man, tapno kasla ni Papa tinarakop ko. Ay na, ay na, nagmayat ti pusikat. Kita man mat ti note. Dear Angel. Sapay ko ma, tamagustuam da ito'y pusikat nga impawit ko para kan ka. Sapay ko ma tamagustuam. Siyak ni Fe at itam. Ay na, ay, may ayok at talaga kadagito eh. Saan ka diyan nagpipintas dagita? Wen manang, kayat ko launay ti teddy bear ang nagapukan ni Papa. Indeliver itay ti may sa rider. Ang
Asino ni Tita Faye? Kaslangatan ni Tita Bettina? Jakmat maawatan no asino day ta Tita Fe. Awan makaartap ka ni Mama. Jakayat ni Tita Bettina. Nauyong. Asino nga tamat ni Tita Faye? Ay, saan ko masungbatan day ta sa ludsud mo, ading ko. Dua nga ta tititak? Jakayatan amaadaan pa iti tita? Ibagam day ta kan ni papam no sumangpet. Total, sanda pa'y mat nagkasar ka ni titam abitina, tadamat imo na nga asawa na. Apay analiday ka, Angel. Nagpawit ngamin ni Papay tinagdakkel a teddy bear. Dakdakkel pa'y angam siya. Oh, saan ka diya rumbang maragsakan ka? Tadayang pawit na? Ada ngamin na yun na amay sa adakkel a pusikat. Naggapo iti agnagan iti Tita Faye. Asino ni Tita Fe? Dahil ti pakariribuka. Asino nga ta ni Tita Faye? Ni Tita Bettina? Nauyong. Kasanon, no nauyong mananday dya at Tita Faye. Ay, makatikaw nga agpaiso day ta. Apay nga daman ng Tita Fe. Kita agman matisimang pat a package, Mami. Ayan mat nga iti kukwak. Package? Ada ka di si Mangpot a package? Nakaamuam. Ti kaaruba agayim ko. Adda ka no nagdakkel a package asimang pat. Ne, apay ajak amo nga da si Mangpot a package. Kung nagigayim ko, nga ang mga nuado ka no ti chocolates when nulupot kanda dumapay. Asino ka no tinangawat di ta a package? No awan tay-tay, ang mga no ni Manang Tina. Masapol akong prontarak ni Tina. Ang mga no inlemeng na ti package. Wen, Mami, ilamang nalakit di ti package. Nangilemengam iti package, sika, babae. Apay ko mga ilamang kutisan ko ako, madam. Apay nga rod nga awan dito eh. Nangipanam nga rod iti si Mangpot a package. Inted ko iti akin ko, madam. Saan nga agsasao iti pudno, Mami? Asino ti akin kuko ako nam? Saan ka di ako kuko di package? In kayo kitaan iti silid ni Angel, madam. Kukwa ni Angel ti package. Tapno mamati kayaw, mapan kayaw iti silid ni Angel. Intaman iti silad ni Angel. Wen, Mami, darasam, mapantan iti silad ni Angel. Wow! Nagpintas at teddy bear. Kupak da ito'y. Kukwa na ti sinan pusa. Nan, basaak man tin-note iti baba. Nagapo ka ni Armando. Kato'y maisa. Nagapumat iti agnagan iti Tita Fe. Ha? Asino day ta at Tita Fe? Adda ka di kabagyan ni Tito Armando ijay napanan na, Mami? Awan din ay bagbaga na kanyak. Awan samot ti kabagyan da ijay. Saan nga ta babae ni Tito Armando day taafe, Mami? Saan ang mabalin da ito'y? Masapul aduktalag no asino day jay afe. Ang mga no isupay ti makainagaw ta iti kwarta ni Tito Armando, Mami. Saan ko nga ipalubos? Masapul asyaklaang ti mairanod iti kwartana. Saan ka di anabayag kan akatulong ni Armando? Ay, madam. Balasita nga payde kitanda akon ditoy. Gayam nga min ni nanang ti ina ni Angel. Awan bibiyang kuno anyaman ti pakainaigan nyo iti ina ni Angel. Ay, nga rod ti kayat mo ama-amuan, madam. Adda ka di kabagyan ni Armando iti napanan na pagilian? Ay, siguro, madam. Apay akayat mo ama-amuan. Awan ba't gayam ti amom? Babawi ko na nagdamag ka. Di ta ka man langan. Nagalas ka ti aramid dagitan nga agina. Kas dala kalalaingan. Nagmayat abarsakin iti kaldero. Apay nga dakin ka day tati de bear ni Angel. Anya ko matibibiyang mo, kayat ko nga rod.
Ngam inted ni Sir Armando ka ni Angel day ta Teddy Bear. Ited kunto no danda ni sumangpat ni Tito Armando. Intundaan ti Teddy Bear. No asino tinangisagutan da, isuat akin ko ka. Isublit to ko nakmat. Binulod ko laang. Tibulod kat adda pang malubos ti akin ko ka. Saan matay nalamlat ta nga awan pa di akin ko ka? Apay ka di ang makibibiyang ka, kat katulong ka laang. Siyak ti amo. Manang, apay nga awat ti teddy bear ko. Ladingitak ng inala ni Santan. Ha? Apay nga inala na. Kuna nabuludan na ka no. Imo nagda iti silid mo kat inala na matan. Inted ni papaday dya at teddy bear. Apay nga inala na. Padasam angay bagakan ko na nga isubli na. Ang mga nukaungat nakmanan. Maasarak iti ugali dagita nga agina. Apay no ibagam kan ni Papam no umawag. Inton sa mangpat manang. Tamangan no kabilandak. Imbagada ngamin. Ano adda ka no idanon ko ka ni Papa. Dusaan da. Asino ni Fe? Apay nga ini ka nakaitidakkel asinan pusa. Saan ko nga amo, tita? Amangan no gayam ni Papa. Saan amabalin alukwan nak ti amam? Saan analuko ni Papa, tita? Ibagaman ka ni Manang Santan. Ta isubli na tinted ni Papa at teddy bear ko, tita. Binulod na laeng. Ada nga rudan ti sinan pusam. Nagadulakit din nga agyan iti silid mo. Naggapukan ni Papa kday di at teddy bear. Numaamwak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pangidas alak iti pungtot ko. Ha? Saan kumamot tita? Awan matbasol ko. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan at dinggan, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw ni Fe, akanayon analiday ni Armando, abus na. Inawis na nga ruday to'y amapanda iti amusement park. Naragsak dagiti dua iti panagpasyerda. At damat premyoda at teddy bear kan sinan pusa iti panagayayam da. Impawit na nga ruday to'y kan ni Angel. Nabasa mo dagiti agina tinagan a Fe, anaggapuan ti sinan pusa. Kat dita, nagatap dagiti agina. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Naggapukan ni Papa kday di at teddy bear, tita. Numaamwak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pagdasalan ti pungtot ko. Ha? Saan tita? Awan matbasol ko. Masapol at akwatak no asino day di afe. Ang mga nulukluk ko na kon ti asawak. Awan ti ammo ni Angel kadagiti mapaspasamak, madam. Inikan ka kada iti karbangan ang makibiyang iti saritaan dagiti nanakman? Ibagbagak lang ti pudno, madam. Masapul ang mapanan iti pagadalan. Ay, Angel, mapan ka ta pinaguray ko ni Prince di tababa tapno ada kadwam. Sige, inak nga rudan. Manang, tita. Apay nga daka akanayon ang makibibiyang iti saritaan. Maladaw nga minan ni Angel, madam. Saan akayat ni Sir Amaladaw ti anak na iti pagadalan? Importante ti damdamagak. Simmaling bat kakit din. Adda kontak da Sir kan ti maestra ni Angel, madam.
Kasanaw no ibaga na amaladladaw ni Angel. Awan bibiyang ko numaladaw. Tinasken, maamwak no asino day Jaffe. Kasanaw no damagan ti maestrana no apay analadaw ni Angel, madam. Ha? Ay, di ta ka man laangan. Awan serbe makasarsarita. At dan samat pakariribukam. Ibagamat atap no amok. Awan ka di pa'y trabaho. Kaano pa di ko na madandanikan at trabaho? Basit lang nga na panaganos. At dapay ka no bayadak, sakbaya maawatak. Dahita ka di ti pakariribukam. Pampanunutak, no asino tinagpawit ka ni Angel iti sinanpusa. Tita Fe kano. Tagimon ka di? Ibagam kit di akwarta ti ipawit na. Tapno may mayat manen. Saan kat nga ayam? Pwe. Kasano, no makibingay man ang dadya babae iti kwarta ni Armando. Doktalam ano asino day ja afe. Amangan mat no babae na ija abroad. Day tangarod ti pampanunutak. No kastaman bilang. Pagikarwak ti anak na ditoy. Rumbang lang. Damagam ken ni Armando no asino ni Fe. Ibagam ken kuana at ti anak na ti agikaro. Kasano, no makapungtot? Ibagam anayon na ti ipawit na. Tapno saan mo adusaan ti anak na. Hello, Bitina. Nakaawag ka mat. Kumusta kan? Asino ni Fe? Babaim ka di? Nupod no day tanga atap ko. Ti anak mo ti agikaro. Anya ti kayat mo asawan? Sekretaryak ni Fe. No sekretaryam laeng, apay nga impawitan na ni Angel iti sinanpusa? Premyo mi dayjay itinagayayam kami. Impawit na, tasaan nan akasapulan dayjay. Kaawatan nga ipaspasyar mo day ta sekretaryam. Awan ti dakas nga aramiden mi. Nagpasyar kami laeng. Imbag man, tama ipasyar mo day ta babae. Siyak, jak pay rumrumwar di ti balay mo. Ipawitan ka iti kwartayo. Kating kay agpasyar. Basta di mo sagsagiden ti anak ko. No na yun ang lakit di ti ipawit mo. Ayusan kanya. Sige, urayam ti ipawit ko. Sir, anya ti pasama kan ka? Ay, agi mo ni Bitina, gapo iti sinanpo sa nga impawit mo. Amangan no paysun na timangdangran iti anak ko. Anya? Nagkiting mo't apa nagpampanunot daytan? Sir, kaawatan na saan anasaya at ikasta klase ti tao. Kaasi ti anak mo. Pawitak iti kwarta, tapno di nadangran ti anak ko. Kaduan kan. Ta-dismissal tayo matan, sir. Ay, kaasi mat di anak mo. Sige man nga rod, Miss Fe. Jack impagarop akas jay gayam ni Bitina. Manangimon, ngawan mo tirumbang apagimunan na. Delikado ti kasta a tao, sir. Oray ko ma, no di na iraman ti anak mo. Madanaganak. Amangan, nudangran na ti anak ko. Apay analiday ka, Angel. Awan kwartak, manang. Mabuti nga kadumawat ka ni tita. Tanaungat mat ngamin. Nagado ang ginatang da nga alikaman da manipod at dada ditoy. Ngamsi ka, awan pa'y nagatang mo. Idi may da ditoy. Awan alikaman da. Ita, adon ti alikaman da. Day tangarod ka. Aramatan da ti kwarta ni papam. Uray dya inted ni Papa at Teddy Bear. Inala ni Manang Santan. Uray ko ma, no saan nga ayunan ti inana. Nagalas at talaga ti aramid da. Kasanungay jagat-gatangak nga usarak iti pagadalan, Manang. Ay, anya aya dya masapol mo. Ibagak to ka ni madam. Siyak ti dumawat iti igatang mo. Oh, papanambitin na. Mapankansama ti remittance center. Siyak samot isip-siputam. Apay nga da ka man dita? Si Kamat, apay, di mo kayat akaduan ka amapan mangirwar iti impaw iti kabit mo? Anya akabit? Saan ka di asyak tinangikasarkan ka? Iswasak pa lang ti asawam. Ngam pinanawan na kami kanisantan. Iso ang nagbiro kak, iti mangted iti kwarta kada kami.
Iso nga rod nga ibagbaga kakabit mo, tasakit nga rod ti legal nga asawam. No, apay ket di asi kapay laang ti ay-ayat nga uray awan serbim nga asawa. Apay ko mga ibagam nga awan si Rubik. Gaburan kanto iti adu akwarta. Madanon to day ta tiyempo. Ada kasapulan ni Angel ije pagadalan, madam. Ikanak tamapan kami gumatang. Apay asi ka ti umay mangibaga. Apay asaan nga iso ti umay kanya. Saan ka di nga iso ti boss ko, madam? Babaunanak, iso nga imbaon nak. Taagdon niya ti danga. Agi baon pa iti mangala iti igatang na. Kadwak pa'y kano amapan gumatang, madam. Nakasaunak ngamin ti maestra na nga awan pa'y kano ti in-submit na project na. Apay nga minasaan ang nag-submit. Saan pa'y nga rod kano ang nakagatang, madam? Iso nga ikanak iti kwarta tapag gatang na. Oh, aday ta ti igatang niyo. Umanay ka di dayta, madam. Ibagak ije maestra tabas si tinted mo a kwarta. Tapno saan napagungtan ni Angel. Ha? Intun kun indalon na ni sir. Ay, di ka aramid si ka babae. Mabit lang. Nayunakon. Intad gumatang iti project mo. Itad kun tumatkan ka ti mabate. Imbag tadda ka manang. Kasanon no awan ka? Ay di ka agdanag. Tasan ka baybayan nga irurumandag iti agina. Kaano nga ta nga alaan nak ni Papa iti ayan na? Dandanimot siguron. Saan ka unay ama sikuran? Tapno saan nga ad-adda kasla mabayag ti panaguray mo? Awan ko madagiti agina ditoy, manang. May mayatmat nga rod no awanda. Ninamnaman ni Sir Anasaya at dagam dakas damat gayam. Kanayon dapay arumwar, manang Tina. Ilakad mo ka din ti leave mo, sir? Hawan, Miss Faye. Ay na, madanagan iti anak ko. Ibagak ka ni Bitina nga agawid akpay. Isingasing ko asaan mo pa nga ibagbaga, sir. Sorpresam ida. Tapno makitam na niya ti aramiden da, inton sumangpat ka iji balayo. Mayat sa ngagpayso. Di da namnamaen asumang petak. Kalaatak ida. Babaan iti kasta nga aramidam. Matakwatam no anya ti trato na iti anak mo. Wen, kat inton makadano nak ijay. Ipagnak ti papeles na Angel nga umay ditoy. Nasaya at launay dayta nga aramidam, sir. Nasaya at ngamin ididamo. Ang nagpamarang lagayam. Iso anasaysayaan no isurot mo ti anak mo ditoy. Mami, nagtagarman di ka na yun akadwa ni Angel ang mapanag-eskwela. Ada siguro mabalindag ijay. Gaya man ket di. Tapno ada mangilibre kan ka. Kanayon nak nga agpapansin, no kas di adagasan na ni Angel, ngam kas labulag samot. Pag kunaamot abulag, saan mo't anak kasarukod no magna? Di na makita ti kinapintas ko ti kayat ko asawan, mami. Sika ti mangiremedyo nga agin nasidag kayo. No umay ditoy, amang dagas ka ni Angel. Paunagam, kat isaganaam iti anyaman amakan. At damat ket din ni Manang Tina nga ibaon ko amang isagana. Kabayatan nga agsarasarita kami. Usaram mo tautak mo sa paminsan. Tapno adda magimulam. Napatgan matlaangan ti leave mo, sir. Nasaya at mat. Tapno maala ko ni Angel ditoy. Maamamok to man ti anak mo. Sapay ko mata umasidag to tirik na kanya. Mangnamnamaak akas tanto. Tanasingpat ka mata, Miss Faye. Saan ka daan nasing pati pinanawam ang mga sikaso kumait ti anak mo? Nagpamarang anasingpat. Tapay ang madimot ng ti ugali na ita. Iraman na pahin ti anak ko. Imbag, no di na iroroman ti anak mo. Day tati saan ko nga ipalubos. Papanawak iti balay ko. Numaamwak nga inroroman na ti anak ko. Sapay ko mata nasayaan ti kasasaad ti anak mo adanunam iti balayo, sir. Agyaman iti kinasayaat mo,
Afe. Si katinangan andingay kanyak. Gapu iti iliw ko iti anak ko. Sapay ko ma, tadumteng ti aldaw nga kita kami iti anak mo, sir. Katsapay ko ma, inton agsubliak. Si kapay laeng, tinasingpat afe. Agbaliwak ka di, iti apag ka nito, apa nagbakasyon mo, sir? Aha? Amangan ngami no inton agsubliak. Addan asawam. Una yan. Apay, instant ti panakiasawa? Kasta tinapasama kada kami kan ni Bitina. Idiinsangpet ko ijay balay. Kasla agasawa kamin. Ang mga no instant mat nga agsina kayo, no inululpitan na ti anak mo. Kapilitan agasta ti mapasamak. Kwartak laeng, ti kinayat na no kasta. Apay kanayon mo akadwa day talalaki. Boyfriend mo, saan ka di? Agayam kami laeng, tita. Agkaadalan kami, tita. Aggayam kami laeng. Saan ka di ano mabaybayag kat saan laangan nga agkaadalan? Kaayan ayat munton. Agadal kami pa'y, tita. Awan pa'y tinarem. Tapno awan ti inaram. Masapul nga agsina kayo, itamat laang. Awanen at ikadgadwak, tita. Iso lang ti katulungak kadagiti projects ko. Kunakon kat. Agpaiso di atap ko nga adda relasyon nyo. Iso addi mo kayat apag sinaan kayo. Di daam mo nga adda akon dito, Ruar. Kalaat at ida. Kasla damang mangag kung ariwawa iti unag. Danggak pa'y nga umuna. Sakbay nga umunagak. Saan, tita? Diyo kumamot paritan ni Prince dito balay. Iso lang ti kadkadwak kan mang tultulong kanya. Ti kayat ko ti masurot. Saan kat at ikayat mo? Aglablabas kayon, tita. Imimutan naklangarudan iti kwarta ni Papa. Paritan niyo pa'y tigayam ko nga umay mang tulong kanyak dito balay. Kasta? Bastos ka? Ipungot ka man lang. Ibatan niyo ti buhok ko, tita. At nagsakit. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napudot ti ulo ni Bitina. Gapu iti imon na, iti agnagan, iti fe. Inawagan na nga ron ni Armando. Kat imbaga na asaktan na ni Angel. No adda babae daytoy. Nagdanagmat ni Armando. Kat nagfile iti libna. Iti sabali abangir. Nagtultuloy ti panagsinsinnarak da Bitina kan Jonas. Nagawid mo't ni Armando iti Pilipinas. Adi na impakpakaam mo kan ni Bitina. Iti nakadanon daytoy iti balayda. Naklaat daytoy iti nangeg ng ariwawa iti unag ti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Aglablabas kayon, tita. Imimutan naklangarudan iti kwarta ni Papa. Paritan niyo pa'y tigayam ko nga umay mang tulong kanyak dito balay. Anya ti kunam, bastos ka. Ipungot ka man longan. Batan niyo ti buhok ko, tita. Nagsakit. Bitina! Ibatam ti buhok ti anak ko! Si kakadya talaga. Ada kang gaya man, Armando. Kaya't ko lang adisiplinaan ti anak mo. Tanda ngamin kaya
man. Anya? Jackpot yun dayta. Taamok ti ugali ti anak ko. Nasayata na sabat ka, santan. Adda ka di maitid mo kanyak akwarta, daddy. Saan ka di nga do ti kwartang awatan ni mamim? Adda kumamot ang ti agapukan ka akwarta. Ni mamim lata ti pagdawatam. Kasta ka dilatan, daddy. Pinanawan na kami kin ni mami. Ita, awan ti maitid mo kanyak akwarta. Awan pa nga ro trabaho. Intunad ng trabaho. Adun to ti kwarta tayo. Kasano no sumangpot ni Tito Armando? Agsinnarak kayo kadipay kin ni mami? Una, tadumawa ta kay ti kwarta ken kwa na. Isu siguro ang nagsubli ka kin ni mami. Taamom makadawat ka iti kwarta. Iha, pudno ka ding imutan na ka ni Bitina. Saan ko nga imutan, Armando? Saan asi ka ti pagdamdamagak, Bitina? Sungbatan nak, iha. Kanayo na kurang tiitid na kanyak, papa. Oh. Inalapay ni Manang Santan ti impawit mo at teddy bear. Kwa, binulod na laang mat. Binulod na ka di, Angel. Inala nalatan iti silad ko, papa. Imbagak nga isublina, ngam di na kayat. Apay akas dati tratom iti anak ko, Bitina. Pinahuitan ka iti kwarta. Ngam di mo mat-it-itad ti parakan kwa na. Kinid daw ko kan ni tita nga ibagana kan ni Manang Santan nga isublina ti teddy bear. Ngam di na mo't kayat. Adda ka matgaya man, Tito. Ayan ti pasarabok. Isublim ti teddy bear ti anak ko. Kat ibagak kada kayong agina. Itamat laang. Rumwar kayon iti balay ko. Wala kayo ka noon. Bakit bitin na kan Santan? Armando, saan ka di nga imbagam nga agkasarta pa man asumangpot ka? Kumaa, no nagbalin ka nasayaat ka na Angel. Pang-asim, di na kami kumapapanawan. Tapno imutam tumanan ni Angel no agsubli ni Sar. Ay saanan? Nangagmo ti imbaga ni Tina. Imbag pa ni Tina, taam muna nga isakit ni Angel. Sana na maulit, Tito. Agsingsingpot kaming kin ni mami. Ladingitak, ngum pumanaw kayon dito'y balay ko. Diyak kayat nga adda mangiruruman iti anak ko. Panaw! Napan ni Sir iti silid ni Angel. Apay adikay pala pumanaw. Bakit bitin na kan Santan? Addan to aldaw mo si kakatulong. Taykit di daduma aswil daw. Di mo pa'y intad. Agkabaw kansan. Anya saan nga intad? Amo no asino ka data ti agkabaw. Yagmukit din ti udim adi mo pa'y intad. Awan udikan ka. Di ka man kundi singir dita. No di mo itad ti swildok. Di uray limos ko kan. Naglastog ka magta nakatulong. Haguray ka man. Pep! Agpatingga ka lang dita. Labanan ka no umasidag ka. Imbagdadda kayo pa'y nga gina iti salas. Lapdan na kami kadi apumanaw, Armando. Agyamanak. Anyan tinagbambanagan ti silid ti anak ko. Idinto tanagado ti alikaman iti silid yung agina. Pumanaw kayon. Saan yun nga urayan ti inawagak a pulis? Ha? Pulis? Alaan mi pa'y dagiti gamit mi. Sakbaya pumanaw kami. Idi imay kayo dito'y balay ko. Awan apulos gamit yung ensang bayo. Anya ti kayat mo ama pasamak. Gaputa enruruman yu ti anak ko. Pumanaw kayo nga rod, nga ima-ima. Kwartak ti inggat-gatang yu kadagiti alikaman yu. Kayat mo asawan. Awan apulos ti maalaming alikaman mi. Nangagmumat siguro ti imbagak. Umayin dagiti inawagak a pulis. No di kayo pa'y larumwar, uludan da kayon. Papanantangay ita, mami. Sayang dagiti cellphone kun laptop ko. Dagiti bag kun sapatos ko. Yakmat inalay da. Kasano? Kat sumangpat ka nun dagiti pulis. Ad-adda maisagmak da. No idarum data iti child abuse. Papanantang arod itan, mami. Awan matindi sigod nga apartment ta.
At damutin si mukat anagabang. Kan awa na pulos kwartata. Ada kwarta na bati iti bag ko nga impawit ni Armando. Apay ati mo inala. Makapungtot mo't ngaminan. Kwarta na ngamin ti inggatang takadagiti gamit ta. Idin to tawan mo ti ginatang taag gamit ti anak na. Kilaat mo't ngamin asimangpet day di alakay. Daytoy laang daan a cellphone ko tinaibulsak. Iso nga isulaang tinairwar ko. Imbag ta imawag ka. Ada kami kanisantan iti kalsada. Umay ka pa dito yung ospital. Naaksidente akit yung motor. Ha? Anya tinaramid mo? Apay an aksidente ka? Antaya may tam aksidente. Oh. Natumba ti motor, ginatang ko. Baban iti kwarta nga inalalakan ka. Sapay adasan anasayata na pasamak. O sige, umay kami dita kanisantan. Sige, umay kayo. Tapno at gumatang iti agas ko. Kan mga sikaso kanyak. Parikot man ang daytoy. O sige, umay kami ditahan. Ijay tape ospital itarabi Awan ngamin pagturugan ta. Anya nga iti pagturugan tayo di ospital, mami. Jack amo, ngam naimimbag ijayan. Tadama ko na paglinungan ta itarabi Ngam ti adata diti kalsada. Ay, anya matan. Nagmayat ti biyag ta ijay balay da Tito Armando. Ita, agkatang-katang ta, nga awan masnop apapananta. Dayjay mat a Jonas. Inrana na pa'y tinaksidente. Sapay mabisina kon, mami. Ure siyak. Awan mat nga rod kwarta nga igam ta. Imbag na da kwarta ni daddy ija ospital. Day ta ti Jack amo. Ni, kaslag tudo. Masapol ang makadanon ta adagos ija ospital. Agtaray ta ka di? Saan ta ka di nga agtaksi? Mabalin mo't aya nga utangam ti plete iti taksi. Inalak ida iti video. Idi nakita ida iti parke, Tito. Anya ti maipapan iti video, iho. Ate, oh. Buyain nyo. Nagdaks at talaga ni Bitina. Imbaglakid din ta nagawidak. Imbaga na pa'y nga gayan ayat kami kini Angel. Imbis nga ubing kami pailaan. Agyaman iti kanayon mapanangkat kadwa ka ni Angel iti pagadalan, iho. Agtintinulong kami ngamin kadag iti homeworks kan projects mi, Tito. Igad mo ti agadal, tapno makaturpos ka. Barang at mabalin apang isarkakan ka at trabaho, ijayayan ko. Wen, Tito, ikagumakti ag turpos. Hello, Miss Pe. Kumusta dita? Hello, sir. Nasaya atak mat ditoy. Oh, kumusta ti anak mo? Imbaglakid din ta nagawidak. Ay, impong pungot ni Bitina ti anak ko. Anya? Iti anya ga po, sir. Basit lang nga banag. Di na pa'y ititad ti husto nga allowance ti anak ko. Kaasimat nga rod ati anak mo, sir. Imbaglakid din tanasing pati katulong ko. Isaksakit na ti anak ko. Nasayaat nga rod no kasta. Ipagnayo ti papeles na. Tapno makaumay mat dito sir. Wen, Miss Fe. Mabalin to siguro into nagbakasyon da. Nasayaat nga rod no kasta. Ngam kabayatan nga dapay dita. Makita kayo iti secret agent amang bantay kan kuana. Wen nga agpaiso. Di tay ammo. Noan niya ti aramiden ni Bitina kan kuana. Agyamanak iti imbalakan mo, Miss Fe. Ha, sika ka din day ta Jonas. Di kamot mabigbigan. Oh, apay ka di. Anya ti itsura ka. Jack pa'y nakita. Tawan ti sarming dito eh. Jack mailadawan ti tsuram. Nakabutbutang. Anto'y ti reseta ti doktor. Ingkagumatang iti agas ko. Ang mga noag-infection ti sugat ko. Ayan nga iti kwarta paggatang. Diyan kwarta mo na. Tawan mo't kwartak. Kan gumatang ka niti makan. Tamabisinak. Jack pa'y nangnangan. Uray da kami. Mabisin kami mat. Awan kwarta nga igam ko ita. Ingka mangala iti kwarta. Kan makan iti balay ni Armando.
Pinagtalaw na kami ni Armando. Tanasangputan nak amang ipungpungot iti anak na. Aniya. Saan kan ngagluto, Tina? Intayo mga ni restaurant. Imbaglakit din tajakpay ng isaang, sir. Rumar tayo kadi ita, papa? Wen, agpasyar, kan mangan tayo ijerwar. Mapantayo pa iti paboritong nga ice cream house. Adamat ice cream iti restaurant, papa. Ipampaminsan tayon, ah? Ah? Kunak no ibagam mapantayo pa iti ice cream house. Inton dumakkel ka, Angel. Mangibangon ka man kit di iti ice cream house mo. Mabalin mat, manang Tina. Mayat day taan negosyo. No lakat ta kayat mo ti agnegosyo iti ice cream house. Tulungan ka, iha. Mabayag ka kadi dito'y Pilipinas, papa? Mabiitak laang, iha. Kapilitan ngamin ang naglibak, gapo iti awag ni Bitina. Imbaga na kadi nga agawid ka, papa? Saan, iha? Imbaga na asaktan nakakano, gapo iti nakita na anagan afe, iti sinanpusa. Amang ano inton awan ka, kat umayda iti balay. Dangrandak, papa. Di kagdanag, iha. Addan tumang bantay kada kayo. Kat, addan tupay alak a security guard iti balay. Anya jay ko namitay. Pinagtalaw na kayo ni Armando. Wan, daddy. Iso nga imay kami dito ospital. Tawan papanan mi. Kasano tayo nga roditan. Awan ni gatang iti agas. Anya nga'y taramidan tayo, daddy. Mami. Ingka pa'y umutang kadag iti sigod nga mamam. Numayang baganak. Agsubli ak iti balay ni Armando. Ha? Anyo ti aramidom ijay? Holdapan mi kadag iti kakaduak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkel agatad. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ingka pa'y umutang kadag iti sigod nga mamam. Numayang baganak. Sublyak ti balay ni Armando. Ha? Anyo ti aramidom ijay? Holdapan mi kadag iti kakaduak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkel agatad. Sige, adamat siguro agpautang kanyak. Ngamurayan tayo nga agsubli ni Armando iti abroad. Sakbay nga isayang kat mo ti plano. Nalakala nga kidnapan ni Angel. Tababay da ijay. Kenawan kadwa na iti balayda. Balsak to da dya katulong. Inawagan nakit din iti bakit bitina. At dantual daw da iti katulong. Pagparintumangak to ngagpakaasi. Ano sampay ti agbati dito, iha? Intun madanong ti bakasyon mo, sumarunukan to ijayan ko. Ijay mumutan nga ituloy ti panagadal mo. Madamag ko man, papa. Asino ni Tita Fe?
Isu ti sekretaryak ija pagtrab-trabahwak, iha. Nasimpot da ija balasang. Mabutengak, papa. Apay kumaamabutang ka. Nasingpat da ija ay kunakmanen. Saan ka di nga iti damo? Kat nasingpat mat ni Tita Bettina. Kwa iha. Ni Fete kanayon amangan andingay kanyak ija abroad. Nukas ija amalidlidayak. Gapu iti iliw kukun ka. Mabutengak lata, papa. Di kagda nag-iha. Saan kan apanawan iti poder ti sabali. Awan ka di pa'y nadiskitar mo, mami. Awan ka no pa'y ti umdas akas di katrabahwak. Mapanpay ka no mangirwar ita iji bangko. Mabisinak una yun. Nag-reunion ti pamilya tayo dito ospital. Ngam awan pa'y pagsasangwan tayo amakan. Kasano ako nam ariyon yun? Saan kitin? Nagsasarak tayo at alo dito ospital. Ngam awan matmakan. Sapay awan pa'y pagsukatak. Dayjay tumot kami nga Armando. Pinagtalaw na takit din. Kaslalyon ang nakapungtot. Idimbaga na panaw. Imawag pa'y ganyaman iti pulis. Salbag da di alakay. Agsubli ka ka din iti abroad, papa. Uniha. Ngam kanayo nakto nga umawag. San abale? Taadda ti bantayo kanimanang mutina. Jay, dua alalaki iti arwar, papa. Uniha. Kat intun mapan ka ije pagadalan. Adda sa bali amang bantay kan ka. Addan to bodyguard mo tapno natalgad ka. Amangan nasublyan nak nga agpaiso ni Tita Bettina. Saan kumat nga ipalubos dayta, iha. Pag yamanak ni Fe, taim palagip na nga iyalaan ka iti bodyguard. Tapngam mo ti tao a security guard ti dua lalaki di tarwar. May mayat no ag uniform da, papa. Iha, kay kayat kumat anak kasibilyan da. Tapno saan anam namaan ti tao nga adda bantay. Adda koneksyon da kadag iti pulis. No adda managdakdakes, asumrak iti balay. Mapankan iti pagadalan, ading ko. Adda kadwam ama panidjay. Kumuyog da ka di kanyak, manang. No adda ka iti uneg iti pagadalan, mabalinda ka apanawan. Iso asaan ka apuan panaw iti pagadalan, Ijay kalaeng kampus. Wen manang, sa anak to nga umadayo iti pagadalan. Sakbay nga agritera kayo, urayan da ka iti gate. Kasla akmat balot akanayon nga damang bambantay kanyak. Amangan nga no nasakit tinakam ni Bakit Bettina kat pagaramidan na ka iti dakas. Napananda nga tama nang. Naku na idi ni papa, nga apartment ti pagkigyanan da. Saan da balay? Ayuan kayam. Awan kanu ti balay da. Napananda ngay ngagpaiso. Adda ka din na i-remedium ang kwarta, mami. Di mo ka di makita dahi ti awit ko. Adda makan aginatang ko. Mangan tayo nga ruden. Kakaiso na nga addan makan. Nagngina ti agas ni dadim. Awanan ti gatang tayo pa iti makan. Nagastos ko aminan. Ay, mami. Nagsubling-atan nila kay Armando ijay abroad. Mabalin. Tama biit laang mo ti bakasyon na. Mabalin samat tan arumar ni daddy dito ospital. Ti dakas na nudakkel ti babayadan dito ospital. Awan pagbayad tayo. Naigatang ko amin iti agas di inutang ko. Ingka manin umutang iti sa bali Pagbayad tayo, nurumwaran ni daddy dito ospital. Ha? Dahito'y tababangam asilid? Nagbasit. Anyang arot ngay. No dakal asaled. Dakal mo tibayad na. Nagbasit asilid. Sapay talo tayo nga agyan dito Ni santan ti maturog iti kama. Data ti maturog iti simento. Iti simento kit din ti pagturugak. Awan pa'y kutson. Natangkan ti simento. Sana balay ni Armando da ito'y. Tapno agsapol ka iti kutsyon. Sayang ti balay ni Armando. Nagpintas ti siledmi ka ni Santan ijay.
Sinaysayaat mo ko mga minti nagpamarang Awan lagat nga rod ti pakaliksaban ta iti kwarta. Nagsayang arod. Ada amin amasapol mi ijay. Idinto ta ditoy. Anya klase da ito asilid. Nagalas. Anya ti kunam, sir. Pinagtalaw mo ti agina iti balayo? Saan ko kumanga aramiden dayjay? No saan ko anadanon nga ipungpungot na ti anak ko? Ay, naranggas nga rod iti ubing no kasta. Saan lang aday ta? Ti kwarta nga impaw-pawit ko. Inaramat da nga agina. Basit lang ti itid na iti anak ko. Madi nga rod ti kababalin na no kasta. Awan konsensya na a tao. Imbaglakid din ta nagawidak. No saan? Ay, agtultuloy ko mati panang lukloko ni Bitina kanyak. Ti anak mo kumati ng sagrap iti kinaawan konsensyana. Ti pay dakas. Agsinsinarak da iti sigud nga asawa na. Kasano anadoktalam dayta, sir? Nakita mismo ti gayem na Angel. Inalaan na pay ida iti video. Anya? Angel, ada nakita ka barbasan alakay amang sipsipot kan ka. Asino alakay? Diya ka mo, ngam na siputak. Naglamang iji bako ditay. Masapol nga rod ayawag ko iti secret agent. Ang mga nudakas ti panggap na kin kadayjay. Sapay di nakita kat nagmask. At napiglat iti ulo na. Kan, nakabutbutang tilangana. Naitimbrek mo't kadakwada. Iso asip-siputan dan. Ang dalaki ti dakas a panggap dayjay atawakan ka. Prince, di nakadadaywan mabutengak. Di kagdanag. Saan ka abaybayan? Agbaligi nga tadadadi iti aramidan da, mami. Masiguradok dayta. Tanalakalaang nga alaon da ni Angel. Awan mo't kadwana. Maadaan tayo matlaangan iti kwarta. No ipasakada iti dakkel agatad. Kabailan ni Tito Armando, tabak ng mat. Wan, taadadakkel a kwarta ni Armando iti bangko. Jak lama ka irwara, tanakanagan kan kuana. Nagbiag tamat akas labak ng idiadata iti sidong na. Ay, di mo la kuman inululpitan ni Angel, tapno addata pa'y laang ijay. Nagsayang nga rod. Agbaligi ko madadadim, tapno maaddaan tayon iti kwarta. Hello, Manang Tina. Naka-alerto kayo ka didita? Ang mga nuan niya ti sumaruno ang mapasamak. Amo dagiti pulis ti amin, Prince. Adada iti asidag, ngamsanda nga agpadlaw. Tapno matiliw da iti akto dayjay alalaki no asitgan na ni Angel. Mabutbutang kamin kini Angel, Manang. Taichat ko kan kuana, amasapul a natural. Tapno matiliw ti awanan baen. Saan na matiliw nga agpaiso? No agpadlaw dagiti pulis? Amo dati aramidan da ading ko. Sa dalarum kwas, no maala ti tao ni Angel. Kasanon no tutukan na iti patadem ni Angel, Manang? Sharpshooter dagiti pulis na naglemang. Mabalinda at tamaan ti ima ti mang paturong ka ni Angel. Maamakak iti sumaruno ang mapasamak, Manang. Adamanin sabong kan chocolates iti lamisan ko nga inkabil mo, Armando. Ngamsaan mo kanan amamimpinsan. Tama nga numadiabetes ka. Agladingit aklakit di. Agladingit? Agang angaw ka kadi? Pudno ti ibagbagak, Miss Fe. Napatag ka iti biyag ko. Di na kumamutrabakan. Tama nga mamati ak. Saan ka rabrabaken? Pudno ti ibagbagak. Nulakat kayat na ka. Agkasarta dagos. Saan nga instant ti panagasawa? Ang mga nukaslakan ni Bitina anaranggas nga agsyuman. Mangnamnama ka saan ka anaranggas. Pangaasim. Tasi ka kumati agbalin. Amadrasta ti anak ko. Apay nga inraman dak idi natiliw da kadag iti pulis. May raman ka, taasawa ka. Kad may isa, maatap kamet.
Gaputa rin ang gasam ka nun ni Angel. Anya ko mati ebidensyada. At dagayam nang i-video ka na ta. Iti pa nagsarsarita ta. Kasano harot itan? Mabalod ta di. Dakkel nga ebidensya ti video. Naalang amin ti saritaan ta. At daw-dawatan ka iti kwarta nga ipawpaw it ni Armando. Nagalasan no mabalod ta adwa. Agbababawi ako ni tinaramid ko. No di na kami binaybayan. Adayo ko maanak relasyon ka ni Armando. Sumbatam meten at idardarirag ko kan ka, Miss Faye. Maikariak nga tangag balin ang madrasta ni Angel? Maikari kalaunay. Nakita ti kinasingpet mo. Di mo pa'y nakita ti anak ko, ngam nariknak ti panangisakit mo kankwana. Maasya na kamin kankwana. Tawan lakat nga rod inana. Ngam santa kumapay ngagdarasudos. Agpanunot tapay ana imbag. Pinanunot ko na nalaing na ito, Miss Faye. Kat iswadi na kumapaayan. Santa kumaakalaatan ti ubing. Masigurado ka ang mabuteng dayjay ang maadaan iti sabali manin ang madrasta. Nukasta, mayat ka nga agbalin ang madrasta ni Angel. Dandanin tiyo umay na dito ay. Iso na saysayaan, niya sidig ko pa yung umuna tirik na kanya. Welcome, Iha. Kadwak ni Titam Faye. Tita Fe? Kwa? Saan ka nga agbutbutang kanyak, Iha? Saan ka naranggas? Papa, kabalay ta ka di? Saan? Saan kaming agkabalay ka ni Papam? Ala, intayo agpasyar, tapno makapasyar kamat ditoy, Iha. Kwa? Iha, saan adakas ataon ni Miss Faye? Ala, intayon iti awis na pagpasyaran. Iti kuma zoo, Papa. Okay. No isuti kayat mo, Iha. Ala, intayon. Ato ti orange juice mo, Angel. Sige, inom, vitamin C dayta. Thank you, tita. Ni Tita Bitina. Di nakpay pulos intimplaan iti anyaman nga inumak. Ngam da kayo, kanayon nak nga asikasuan, tita. Nakasaysaya at kayo kanya. Jak ngamin kayat nga umikay ka kanyak. Di kayat ko, nasaya at kumati panaglangan ta. Kayat na kayo ni Papa nga agbalin amamik, tita. Umanugot kayo kadi? No lakat kayat nakaagbalin ang maikadwa nga inam, apay kit din asaan. Kayat ko tita. Ngamin, nasaya at kayo kanyak. Kat masaya at kamat kanyak, Angel. Nasingpet ka nga anak. No kasta, agkalay sa kayo nga rudan ka ni Papa, tita. Kat manipod ita, awagan kayon iti mama. Kayat ko nga ijay Pilipinas ti pagkalaysaan ta. Takayat ko nga imbita rin dagiti kabagya ka, Faye. Sige, sikat makaam mo, Arman. Ket agyamanak, tag kinaawatan kayo iti anak ko. Pagyamanak matayta, kat ikari, Arman. Ibilang ko ni Angel, kaspod no nga anak ko. Sa anak amarigatan ang mga ramid iti dayta, gaputan na singpot ni Angel, kan nadayaw. Pagyamanak nga rudno kasta. Nakaragragsak kami kan ni Angel. Gaputa si mangbay ka iti biyag mi, Faye. Ikarikmanan, Arman. Oray saan ang nagtaod kanyak ni Angel, ngam ibilang ko, kaspudpud no nga anak. Ditan papagayam, tinagibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo,
ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.